Amu dehan halo tiha mensajen tiha, depois mak amu hato'o fali dezeju Natál. Oke. Outros dezeju Natál. Mensajen Natál karik. Mas ne'e kona-ba be saudasaun, felisitasaun Natál. Dala ida mak manda. Konfrontu manda. Di'ak. Sujere também. Ok. Oke. Maksoin moris ona, mai ita bá adora nia. Maun-alin no biin-feton doben sira. Kosok-oan ida moris mai ita, oan-mane ida fó mai ita. Nia ukun to'o ba rai hotu no nia damen sei hela ba nafatin. Ida-ne'e la'ós poezia ida ne'ebé furak, maibé promesa ida Maromak ninian. Maromak buat hotu nia na'in, Prínsipe Dame nian. Tama iha ita ema nia istória, la'ós atu konkista ho espada no koroa, maibé iha kosok-oan folin-laek ida, iha rai ida ne'ebé moos, sidade ida ki'ikoan ema la koñese. Kosok-oan ne'e moris mai, moris ba ha'u, mós ba ó. Liafuan Maromak nian ne'ebé halo an ba ema, no hola isin ita ema ninian atu fó isin di'ak ba ita ema husi laran, kura husi laran. Iha prezépiu ita haree, no hatudu mai ita Maromak ninia fuan, nia hili pobre, ki'ak, duké podér. Nia hili atu hakbesik mai ita, atu iha proksimidade ida, duké hela dook, distánsia. Nia moris atu halakon sala, hakonu mundu ho naroman lalehan nian. Hanesan ema uluk dehan, Natál, festa ida Maromak halo an ba ema. Enkarnasaun. Iha ne'ebé lalehan rein-rai no muda ita ema ba nafatin, husi nakukun ba naroman. Maun-alin no biin-feton sira, kosok-oan ida mós ohin moris mai ita, la'ós tinan 2000 liubá de'it. Iha Eukaristia, iha kiak sira, iha ita ida-idak nia família, iha ita-nia ksolok, iha ita-nia terus loroloron, iha ita-nia sakrifísiu loroloron ninian. Mundu komersializa Natál ho sasán oioin. No iha ita-nia rain ita haree oinsá ita selebra Natál. Árvore Natál iha kintu kantu. Ai-oan Natál mós nabilan iha fatin hotu. Dekorasoens Natál nian iha ofísius no iha uma sira. Maibé, husi prezépiu, ko'alia mai ita mensajen ida ne'ebé kontráriu. Ksolok ne'ebé loos, la'ós hetan iha halibur no simu ba an rasik. Maibé ksolok ne'ebé loos iha ida ne'ebé hatene fó ita-nia an ba nia ne'ebé kolu nia an husi buat hotu tanba ita. Mai ita mós iha Natál aprende, deskobre ksolok ne'ebé loos. La'ós halibur, maibé hatene fahe. La'ós iha sasán, maibé iha Kristu. Koko atu deskobre kosok-oan ne'e iha ita-nia família. Kosok-oan ne'e ohin bolu ita atu adora ho hahalok haraik an nian. No hahalok hatene perdua malu. Iha mundu ida ne'ebé Hirus malu, laran moras malu, ódiu malu, funu, haketak malu, tanba ema nia arrogánsia, ambisaun no indiferensa. Nia mai ba ita hotu. Ba ida ne'ebé lakon tiha ona sabór atu moris. Ida ne'ebé la iha tan ona fiar, la iha tan ona domin, la iha tan ona esperansa. Mai ita adora nia katak buka sai belun ba hirak ne'ebé sente mesak ka abandonadu. Perdua hirak ne'ebé hakanek ita-nia fuan. Harohan ba ida ne'ebé ita konsidera ita-nia inimigu. Maun-alin doben sira, iha Natál ne'e Santa Kreda hanorin ita atu hafoun dala ida tan ita-nia vokasaun sarani nian. Atu sai Kristu ida seluk. Atu sai naroman ida ba fatin sira ne'ebé sei iha nakukun. Ida-ne'e mak sentidu Natál nian. Maromak ho ita, Emanuel, konvida ema hotu. Mai ita ba prezépiu, mai ita ba adora Kosok-Oan Jesus. Ne'e duni maluk doben sira, iha Natál ne'e ha'u konvida ita hotu atu harohan ho orasaun ida-ne'e. Ó Kosok-Oan Jesus ne'ebé moris iha ita leet. Ami adora ita. Hanorin ami atu simu ita iha ami-nia família, iha ami-nia uma, iha ami-nia fuan, iha ami-nia mundu. Hamutuk ho Maria no José, anju no bibi-atan sira, ita mós tuku tuur ba rai, hodi hananu glória ba Maromak iha leten aas bá, no pás ba ema hotu ne'ebé buka dame. I tuirmai, ha'u fó kedas parte felisitasaun nian. Ohin, bibi-atan sira mós hakbesik mai ita ida-idak. Ita-nia Maksoin moris ona. Mai ita bá adora nia. Ida-ne'e mak ksolok Natál 2025 ne'ebé ha'u hakarak fahe ba ema hotu-hotu. Ho ksolok ida-ne'e, mai ita tama ba tinan foun 2026. Mai ita tama ba tinan foun, tinan grasa, tinan Maromak ninian. Mai ita tau ita-nia konfiansa iha Kosok-Oan, Maromak Oan iha ita leet. Ho nia, 2026 sei sai tinan rahun-di'ak, tinan bensaun ba timoroan ida-idak, ba sarani hotu. Dala ida tan, boas festas e feliz ano novo. Obrigadu. Ok? Ya. Ya, próximo. Sin. Relasiona ho Natál, faz favor. Para depois. Atu husu kona-ba mós, hato'o hela mensajen ba loron Dia dos Heróis Nacionais, iha 31 de dezembro nian. 31 de dezembro, ita hanoin kona-ba loron ikus, 2025. Dia 1 de janeiro, primeiro dia do ano, ita hanoin kona-ba Loron Mundial da Paz. Ne'ebé iha dia loron ida ne'ebé ita selebra ita-nia loron erói sira-nian, iha loos loron ikus tinan ninian. Ida-ne'e konvida ita hotu, uluk nanain, erói sira-ne'e ita hotu hatene, konvida ita hotu atu aproveita tempu forte ida-ne'e ba ita-nia reflesaun. Konvida ita hotu atu reflete, haree ba ita-nia erói sira-ne'e nu'udar modelu ba ita. Ba sira-nia sakrifísiu ba rai ida-ne'e hodi haluha buat hotu-hotu. Maibé hanoin de'it buat ida. Atu iha ita-nia rain, iha liberdade, iha pás, interese povu no nasaun aas liu buat hotu-hotu. Tan ne'e hanoin selebra loron erói ninian. Ita reza ba sira ne'ebé Na'i Maromak bolu ona, atu sira bele hetan duni fatin ne'ebé sira hein iha rai ida-ne'e atu moris iha Maromak ninia sorin-kuanan, hetan nafatin grasa lalehan ninian. Ba sira ne'ebé sei moris, atu Na'i Maromak haraik nafatin ba sira sabedoria. matenek lalehan no matenek rai ninian atu kontinua lori sai nafatin ezemplu ba ita-nia rai. Ita reza atu jovens timoroan hotu-hotu tane aas nafatin sakrifísiu no dedikasaun ita-nia erói sira-nian. Ida-ne'e mak ita bele garante nafatin hodi fó kontinua nafatin buat ne'ebé sira luta no husik hela ba ita. Sua Eminénsia, karik mós atu husu tanba tinan ida-ne'e ita mós sei remata ita-nia jubileu. Durante tinan ida tomak, Sua Eminénsia nia haree ba ita-nia sarani sira-nia partisipasaun iha jubileu ne'e rasik. Primeiru, haree katak bainhira ko'alia kona-ba Jubileu Esperansa, ne'ebé sei taka iha dia 28 de dezembro, bainhira taka odamatan boot iha ne'e Roma ne'ebá sei taka mós. Ne'ebé atu dehan katak ita haree ba tinan jubileu ninian, ne'ebé husi dioseze, Konferénsia Episkopál la organiza buat ida ne'ebé formál. Maibé fó liberdade ba iha parókia, komunidade, sarani, ita haree katak resposta ida ne'ebé maka'as tebes. Primeiru, iha parókia hotu-hotu organiza atu peregrinasaun ba fatin hotu ne'ebé iha ita-nia rain ita marka tiha ona ba dioseze tolu ne'e, destinadu tiha ona ba iha fatin grasa ninian ba odamatan. Entaun, peregrinasaun husi kedas Janeiru ba to'o Dezembru ne'e ita haree katak iha grupus barak ne'ebé la'o. Inisiativa ida-idak la'o sira-nian. Segundu, iha mós sira ne'ebé iha meius, aproveita mós oportunidade ne'e ba iha Roma, ba hala'o peregrinasaun ne'e ba Vatikanu, ba hala'o sira-nia manán tinan jubileu ninian. Ne'e duni atu dehan katak agradese, fó parabéns ba ema hotu ne'ebé hatán ba iha Maromak ninia bolu ida-ne'e, hodi prepara an, hodi aproveita grasa jubileu ninian ne'e la'ós mai tinan-tinan. 25 anos dala ida, ne'e duni grasa ne'ebé hetan iha tinan ida-ne'e, hein katak bele sai momentu di'ak ida de konversaun, rekonsiliasaun, hodi moris nafatin iha Maromak nia grasa. Ne'e duni hanoin, timoroan barak aproveita duni. Ne'e duni, hein kuandu iha oportunidade sira hanesan ne'e, ita buka atu aproveita oportunidade ne'ebé Santa Kreda tau ba ita ida-idak ninia nesesidade espirituál. Obrigada barak. Obrigadu, kolega. Tanba problema lagi, daudaun ne'e joven balu cover múzika Natál ne'e ba kanta halimar pak. Oinsá ba kardeál haree ba.